Hoy nos encontramos por aquí en la cascada de Chaguatá con los leones. Vinimos a encontrar. Mire que nos encontramos, mi hermano. León rico, Placer ¿qué más? encontrarnos por acá, oiga. Estoy encantado con estos leones. Hay 3 leoncitos, muy mansitos y muy bonitos. Y por acá venimos a dar un paseo con estos leones. Yo quiero que toda la gente que me está viendo apoye a mi parcero León Rico en todas las redes sociales. Ustedes lo van a ver, tiene el carro contramarcado por toda parte. Y estos 3 leones son la sensación. Mis seguidores les recomiendo, sigan la cuenta aquí del Los Parcero. Patojos Humor ahí, en todas las redes sociales. No les voy a olvidar para que nos sigan. Eso. Ahí les voy a dejar el link para que lo apoyen. Yo. Con ese leoncito que está por aquí, se llama Rico. Rico. Paisano, un placer conocerlo. Igualmente. Muchas gracias. Dios lo bendiga. Síganos en todas las redes sociales. Muchas gracias. Yo les agradecemos.